Horlama tedavisinde horlamanın neden kaynaklandığına göre farklı tedavi seçenekleri vardır. Her hastalıkta olduğu gibi tek bir tedavi seçeneği yok horlama tedavisinde de. Öncelikle horlamanın nedenini bulmalıyız. Bu burundan kaynaklanıyor olabilir. Burnumuzdaki kemik eğiklikleri, kıkırdak eğiklikleri, burun eti büyümeleri, sinüzit, polip vesaire horlama yapabilir. 2. Boğazımızdaki bademciklerin aşırı büyük olması, küçük dilimizin, yumuşak damağımızın sarkık olması horlama sebebi olabilir. Bunun dışında aşırı kilo, çok sedanter yaşam, yani bol alkol, sigara, yoğun yemekle geçen bir hayat sürüyor isek horlama sebebi olabilir. Bazı kullandığımız ilaçlar horlama sebebi olabilir. İşte özellikle sakinleştiriciler, kas gevşeticileri vesaire gibi. Bu sebeplerden bir veya birkaçı da horlama sebebi olabilir. İlk adım bir kulak burun boğaz muayenesi olup üst solunum yollarımızda horlama sebebi olan problem var mı onu tespit ettirmek, onu çözdürmek olmalıdır. Bu sebep tespit edilip çözüldükten sonra eğer ki hala horlamamız devam ediyor ise neden devam ettiğini hala bulmak amacıyla uyku testleri yaptırabiliriz. Polisomnografi dediğimiz bu uyku testlerinde bir gece hastanede geceleyerek horlamanın sebepleri araştırılabilir. Benim kişisel önerim direkt bu testi yaptırmak yerine önce bir kulak burun boğaz muayenesi olarak horlama sebebi olan sebepler varsa onları gidermek. İkinci aşamada hala horlama devam ediyor ise bu uyku testini yaptırmak. Üçüncü aşamada uyku testinin sonucuna göre de diğer tedavi basamaklarına geçmek gerekir.